লামা পিছলে mainly family reason angkai oroni je samungcholi tongmani ONGC ni oro kwbangma contractor rok tongo ba kwbangma je samungkhaini agencies tongo angkai borok phatani labor no tui hai oro samungkhairi tong angkai sini demand angkai borok jate local labor no nathung o gana gani kamini borok no nathung lepunga ardi block ni andani borok no nathung skill labor hok unskill labor hok borok je sanapon nawi ba samungkhai training his khairui kahamke samung khairitung hunina singhayo thanai 2 din romi local rok boro lama kasulaijak gomno tini solution khaina bagi mutually borok bai bujilai jate borok local labor tei samung khaitung hunina oro borok hai tini kok salai payment tini bai saltam romai amda haike lama bolok khajak hoiba lama kasulaijak obono rogi lukuni borok rok bai tamo kok salaikya lukuni borok bai tang kok salaika tau khaisingo phai borok bai omono salaika bong dije demand no ang bong buskango pes khaike je borok ni asol demand ke local labor na jate na thung borok samung khaitung local bekar kwbangma tongo area o ke local borok jara ITI khaijak ba 12 pass khai je kuno experience ganang rok no borok labor hisabe na thung te unskill je kuno experience kri bongno bo jate nana ni ingthung omno sini demand phaike te borok go sika o koi din bisingo borok nanai ek sapta time sanga borok ek sapta bising rnai jodi ek sapta bising na ke singtaise same to same process ke lama o khaini local longni bisingo je ayang headquarter malanya thamhini khanawan abule aroni bisingte kono phirok mong ba news maya ko tawtu jara ayni kok maya ko borok malna thangja asset manager be ONGC ni tekse toine khor manai sir nongor phai malai phani mke tam response makha response to kaham no borok kok rukha iko 1 week ni bisingo borok je labor requirements tongoni borok na habaine hin khor busuk rok tlang janai khor busuk to saimia ko to borok documents rok phai dini sagra ka to